Bílafloti landsmanna orðið nokkuð gamall og þess vegna nokkuð margir sem að huga að endurnýjun. Bílaumboðið Hekla nú á ferðumlandið og sýnir nýja bíla og þegar við á N4-um vorum á Dalvík var greinilegt að bæjarbúar höfðu áhuga og margir þáðu boðum reynsluakstur. Það mikill hraði í bílaiðnaðinum. Hvað það svona, svona helstu nýjungar sem að einkenna bíla nútímans? Það náttúrulega klárlega þessi vistvænir bílar, náttúrulega rammagn og svona blandaði bílar, að segja rammagn og bensín og dísel og svona náttúrulega metan og bensín, þetta eru svona þessi vistvænir bílar sem svona nýjasta. Þessi bíl til dæmis, hvað eyðir hann miklu? Þetta náttúrulega orðin þekktu bíl fyrir að eyða sáralitlu, þetta stór og mikill bíl og miðað við venjulegar aðstæður þetta bíl sem að eyða kannski svona 5-6 lítrum. Sem að getur hún ekki talist mikið fyrir svona stóran bíl, fjórhjóladrifin og 190 hestafla bíl, þannig að þetta er mikil bíl. Í svona ferðum sama? Já, þetta búið að vera bara nokkuð líflegt og nú þegar eru búin að selja nokkra bíla, þó séum ekki búin með kannski eitt fjórða ferðinni, þannig að við erum rosalega ána með móttökuna sem við erum að fá. Hvað með svona verð á bílum og svo bætast ofta tíðum við alls konar aukahluti? Er algengt að fólk taki aukahluti? Já, já, það nú að verða algengara. Að fólk vilji svona klæðskýra sauma bílinn sem það á líka orðið algengara. Að fólk panti bílinn sem líka bara hreinlega alla leið frá framleiðanda. Bíði bara í 2-4 mánuði eftir að fá bílinn sinn og í sumum tilfellum jafnvel lengur. Þegar að ég hjón koma til okkar, það kona sem ræður yfirleitt? Það allur gangur af því. Allur gangur af því. Landinn, hann nú svona sagður blankur. Hvernig með fjármögnun á svona bílum? Það náttúrulega allir bankarnir af fjármögnun fyrirtækin sem að að lána. Og þetta að verða aðeins að hagstaðar aftur að taka lán og það aðeins að aukast að landinn sé að taka bílafjármögnun aftur. Þannig að maður farinn að sjá það svolítið aftur. Já, þannig að það fara að koma inn aftur sem sagt svona rekstrarleigu samningar og svo framvegis. Já, það nú kannski meira svona til fyrirtækja, en jú, það sem þetta í búið fyrir einstaklinga. En þetta enn sem komið þetta kannski meira bílalán eða samninga, en í einhverjum tilfellum, jú, rekstrarleigu. Hvað með liti á bílum? Það hvíti bíllinn, hann heldur alltaf sín og grái bíllinn? Hvítt og grátt og hefur verið alltaf vinsæll að mér persónulega fyrst litir verið að sækja á. Það að segja að það algengar að fólk sé að segja núna, nú ætla ég að fá mér einhvern lit á bílinn minn, nýja bílinn minn. Ekki að velja gráan aftur, prófa eitthvað nýtt. En maður sér nú svona sumar tegundir eru með bara ansi líflega og nýja liti? Já, bara já, eins og þú segir, bara mjög líflega liti og eftir þekkta verðir. Þessi hringferð sem að þið eruð á, þetta nú svolítið svona strembið hjá ykkur? Já, þetta mikil dagskrá. Það farið snemmast að mótnana og við erum alveg fram að kvölda. Ég tek eftir því að bílarnir sem að þið eruð að sýna, þeir eru yfirleitt hvítir. Hvers vegna það? Kannski í þessu tilfelli var þetta hálfgerð tilviljun. Við erum náttúrulega að velja bíla sem hefur verið með í reynslagstri. Svona þessi ljósar litir er náttúrulega kannski þægilegri. Hér eru margir að hugsa um bílinn. Svona búið að lakkið að gera, en eins og sé ég samt var þetta nú hálfgerð tilviljun. Ert þú sjálfur á Skoda? Já. Sjálfur á Skoda. Þannig að það verður að vera úr mekkinni bara.